Khai le mun tuamtuam a om Zomi a kuamah tek, tuni zan hun in ah khatvei Topa Kha Siangtho hopihna, sawlna ci ding hiam, ka ngah khat hong hawmkhia sawn nuam ing. Nidangin zong ka ngaihsut ngei khol loh le mi khempeuh in zong, nu le pa khempeuh in zong sang thei khol kenteh ci-a ka ngaihsut a ka gen ngam ngei khol loh, tu laitakin ah Topa Kha Siangtho sawlna ka ci diam, ka lungsim khat hong phu velval ahih manin ah, ka thulu pen Zomite le biakinn sung ci-in ah, Zomite biakinn sung i zat dan, i omzia cih khat, kei tuahkhak tu, tuma kum 13 hun sungah ka tuahkhak leh tuni ciang donga Zomite in biakinn sung i zat dan cih tawm khat hong hawm sawn nuam ing. A diakin ah Lai Siangtho kong bulphuh pen Paunak a lian 22, a neu 6. Manglai ah King James Version ah bang ci hiam cih leh, "Train up a child the way he should go," ci ahi ve. Naupang khat a pai nading ah kisinsak in, pantah in ci ahi ve. King James Version a gen nopna maw. Hih kong genna bang hiam cih leh, a masa in ah, tuma kum 13 lai hih US ka tun khit ka tuahkhak tampi takah, Zomite pen, ei pen refugee tawh tung i hih mana biakinn kinei zo lo. Biakinn kinei zo lo ahih mana, i omna mun tek panin ah Mangte biakinn a tuamtuam, hih US gam sungah a na omsate biakinnte a kikawm in ah, i gamtat siam loh mana biakinn neite in hong deih nawn lo, hong hawlkhia, mundang na zong un ci-in hong deih nawn lo hun tam mahmah. Tua hun lai khawngin zong, bang hanga ei bang takhial i hi hiam, bang hangin ah mite in a biakinn nangawn zong zangsak nuam lo hiam kici loin, tua a biakinn neite kimawhsak zaw in ah, Khristian ciakciak pen, Khristian tektek, Pasian thu um tektek pen hong kideih lo cih khawng en leh muhkhial. A taktak a tua na hi loin ah, biakinn ah en i om tak ciang i tate, i tanote a ut a nuam a tasak in khahzau in ah, mi in biakinn sung zahtak bawl taka a koih uh laibute, Lai Siangthote, labute ahi sitset a koih pen en i tate tawh biakinn kikhawm in a ut leh a Lai Siangthote na balkek uh, a ut leh tua sawma khat bawmte na sugawp uh, a ut leh lai na gelh gawp mang un ah, i tatdan hoih lo ahih mana, Mang pawlpite in ahih kei leh American Church te in ah a biakinn uh a kikhawm ding nangawn ah zong deih nawn lo. Tua mana Zomi Khristian tampi tak pen biakinn kitavai in ah, mun khat a kikhawm hong kihawlkhia, mun khat kikhawm kik hong kihawlkhia, a tawpkhakna biakinn kawm ding nangawn ah zong kideih nawn lo cih dinmun ah kiom. Tua zong keima kut a i ngiat ah zong ka tuahkhak ngei. In tua kawmkal lakah zong tuni tak a ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, biakinn sungah omdan, khawldan, naupangte kepdan pen ei Zomite biak diak bang i kikhopna khempeuh, biakinn sungah hunpi hi ta leh bang hun hi ta leh naupangte tai zeizai, kimawl zeizai, nu le pate in zong i tate don lo, naupang gamlum, nu le pate la gamlum, naupangte la gamlum, naupangte ut nuam a tai zeizai in biakinn sung zahtakna cih ngiat om vet lo. Zomite i ve, minamte i ve. In a taktaka pen biakinn sung i cih pen Pasian tawh i kimuhna, Pasian tawh i kihona ahih mana i zahtak dingin i tate in zong Pasian zahtak ding i deih leh en zong biakinn sungah i tate hoihtak a om nading uh, Pasian zahtak a hoihtak a om siam nading uh i hilh ding pen i mawhpuak hi napi in, en tua pen don loin biakinn sung tun nak leh i tate ta akno tai bangsak gawp ziazua in etlawm het lo cih pen Zomi khempeuh i biakinn za a 99.99% bang a tua ci hi mawk hi ve. Gamlum zeizai, naupang lah gamlum, nu le pate lah thungai mel om lo, gamlum zeizai cih lah i om pen hih US nunzia ah zong i ki-et phat mahmah ding a kisam mahmah khat ahi hi. Nidang in ah kei zong Washington State ka om lai in ah ko Seventh Day Adventist Church ah Mang pawlpi ah kum 7 bang, minam kim, kikhopna kum 7 bang membership kai ve ua. Tua sungah zong minam kimom a vom a kang nam tampi tak a om. Tua lai a zong ko a kikhawmte zong ei mite i tate diakdiak bang pen phepha diak. Tai kawikawi na teng susia na teng balkek lai teng balkek cih khawng om inah. Min zong a sianga cia hong ki-it nova hong ki-it zo lo zah dongah ki-om ahi ve. Tua teng pana kei zong khat vei kei zong Topa thupha tawh ta guk nei in tua lai a ka tate bang naupang mahmah lai. A tawp khahna ken zong pawlpi mite ka maingap mahmah kiang khat a huhna ngen mai. In amau namdangte i tate i tale biakinn sungah om hithiat tu khinkhian limsuai ei kei leh laibu khala khalate suai inah om hithiat un. Ayang ei Zomite tate cianga tai zeizai phe zeizai tai kawikawi pulpit kim bang kim ci om lo tai kawikawi inah om gawp mangin tua teng pa ken zong ka maingap mahmah pawlpi mite kiang khat kiang Mangkangte kianga huhna ngen. No tate cianga bang hanga biakinn sungah om khinkhian in ko tate cianga bang hang inah hi zahtan phegawp hiam? Hehpihna tawh na thusim khat uh om hi ding hi, na tate na makaih dan khat om hi ding hi. Hehpihna tawh na tate uh biakinn sungah hoihtak om khinkhian nadingin ah hong hilh un cia ken zong huhna ngen. Huhna ka nget tak cianga khat inah bang ci hilh hiam cih leh ko tate zong tua bangmah hi. Ahi zong inah ko ka kikhop ding sim ua kikhop ka kuan ma ua ka innkuan a thu ngen masa ki-ap. Tua ka ki-ap ding ciang ua ka tate kiangah biakinn sungah koici om ding, bangci om lo ding, koita tai pai lo ding, bangte lawng lo ding, bangte khoih lo ding cih pen ka tate kiang sikan nasia taka gen sitset phot hi ung. Tua ka gen sitset khit tak uh ciangin ah thu ngen in ah ka tate un biakinn sungah a phiat ziazua loh nading, a tai ziazua loh nadingin ah ka tate un thu ngetsak ung. Tua teng pana mawtaw sungah lut in ah mawtaw pana biakinn pai in ah biakinn ka tun kuan minit 2 minit 3 khawm a kisap tak ciang mawtaw sungah ka tate kiang khat vei gen pha kik in ah, tun den a inn a kong gen, inn a kong gen biakinn sungah na om dan ding na thei uh hiam? Na thuman kei uh ahih leh inn na tun kik ciang un ah time out ahih kei dan khat teitei ngah ding kong ci uh na thei uh hiam? Biakinn sungah na om dan ding uh kong gen uh mangngilh kei un maw ci in ah khat vei biakinn ka tun ma uh minit 2 khawng a kisap ciangin ah khat vei ka remind kik uh hi ci. Remind kik in tua khit ciangin naupang hi ciang amau zong hong mangngilh zen, hong thumang lo zen. Ahi hang tua bang hong om pian ciang hei inn pana kong gen khol bang hiam ci in ah gen la amau a lungsim a phawk kik un ah tua in ah a gamtatna uh a phiat ziazua nading un ah tampi tak dal tuam hi. No zong na tate uh tua bang bawl le uh cin ko a tawh kibang lel ding hi ci a a cian hong pia. Hong piak tak ciang ken zong tua pen hoih pah ei ci in ah ken zong tua zong zui pah. Tua a kipan a ken zong nipi sim ka kikhop ding ciang ka kikhop ma a ka innkuan uh a kisutuah in ah thu ka nget ma ka tate kiang tun biakinn kikhawm ding, biakinn ah a tatzia ding le a tatzia loh ding uh. Ka tate tua le ka taneu pen kum 1 kum 2 khawng hi pan. Kum 1 kum 2 ahi hang naupangte i hilh nak le maw thei ahi ve amau thei uh. Ciamteh thei lua. Ciamteh thei sitset uh. Ka tate a neu pen pa a lian pen donga biakinn sungah a om dan ding hoih taka khauh tak ken gen sitset. Biakinn sungah innkuan a tu ding, tua ci lo ding, tua ci ding, tua ci lo ding ka cih teng a vekpi a hoih taka gen sitset. Gen sitsak in tua khit cianga biakinn sungah hoih taka om nading uh a thu ngen. Thu ngen tua khit ciang mawtaw sungah pai in ah mawtaw pana kuan in ah biakinn ka tun kuan minit 2 minit 3 a kisap kik ciang mawtaw sungah ei tun na phawk uh hia? Den a biakinn sung om dan ding kong gen bang, koici om ding, tai ding maw tai lo ding ci a, a lian pen pa a neu pen dong, a neu pen tua lai a ka tanu a tum pen zong kum 1 kum 2 khawng hi pan. Tuate nangawn in zong hoih taka theisak, hilhsak. Naupangte maw kum 1 kum 2 ahi hang maw thu hoih tak hilh lecin nak theih lua, ciamteh lua. Nu le pa pawlkhat ahi teh naupangte hi nah ci mawkmawk. Naupangte a suah ma uh a a nu gil sung omna a om lai pek uh a kipan thu a thei thei uh ahi ve. Tua teng pana ken zong tua ka pawlpi mite hong cian piang mah banga hoih taka hilh, tua zong thu zong hoih taka ngetsak. Tua khit cianga biakinn ah ka tun ciang amau a omzia ding i gen sai cia ciamteh un ah amau zong hoih tak ngom siam pah. Tua a kipana ka kikhopna uh Mang pawlpi ah zong ka tate uh mi mit dong, mi etsat ngah nawn lo kai ve ua. A hiangah ei Zomite pen i kikhopna ah siang ka cih a, ko pawlpi a kipan naupangte phe zeizai a ut le bang hun bang hun ci om lo a ut le pah pulpit tung khawng kahto in, mic khawng kai in, mic khawng palphei in, pa kisuang khawng a ut le palphei gawp i om pen a taktak a nu le paten nang le ken biakinn sung omzia ding i hilh loh man, i pattah loh man hi ziau ahi ve a tom a. Tua banga i pattah loh, i hilh loh pen dena Paunak a lian 22 a neu 7na, naupang khat train up a child the way he should go a cih pen, naupang khat a pai nading lampi ah pantah in a cih pen, biakinn sung Pasian zahtak sedah in, Pasian, biakinn sung na ut ban na khat le phamawh lo hi, Pasian zong zahtak kul kei i cihna hi ziau ve a tomin gen leng. A hiang Pasian zahtak hen, Pasian kihta hen i cih leh biakinn sung a omdan omsak sitset i sikan i neihsak ding pen nu le pate i tavuan. Tua ahih maninah bang hanga Mang pawlpite kiang en kikhop ding kawmin hong kideih lo, bang hanga hong kihawlkhia den hiam cih en i tate hoihtaka pantah lo in a ut a nuam a gamtasak ahih cianga namdangten biakinn sung a zahtak mahmah, biakinn sung pen a zahtak kai-a a na kem namdang Mangkang, Mangvom Mangkangten tua bang a kep pen en i ut i nuam ei tate pen child care pongsan a i ut a ak khah, akno khah i khah zau cia lawmten hihte pen Pasian zahtak kei, biakinn a zong omsak dingin zong kilawm kei cia biakinn pan hong kihawlkhia khia na hi mawk ahi ve. Nang le kei nah sikan i neih loh mana i pastorte, i siate nangawn maizum a thuak, i siate nangawn zong pastor dangte zong neu muh a thuak, a thuak lo hi mawk ahi ve. Tua hi tak cianginah US gamah om i hih maninah US gamah zong mihoihte i etteh ding nak tam khe lua, nak tam mahmah. In tuni taka nu le paten theih ding thupi ka sak mahmah, biakinn sungah i tate kepzia ding, biakinn sungah Pasian, i taten Pasian zahtak hen i cih leh i taten Pasian zahtak dan i kisinsak ding a kisam mahmah hi mawk ahi ve. Tua hi ciah biakinn sungah tai sesu lo ding i deih leh dena ka cih dan inn pana zong hoihtak hilh khol ding. Tua khit ciang naupangte pen tu khinkhian thei lo ahih cianga tun $1, Dollar Tree khawng a zong laibu bu khat coloring a a bawl theih ding gentehna Lai Siangtho sunga limte khawng tampi tak om e, bu khat pia khat hin. Ko bang ka tate uh a neu lai-a $1, Dollar Tree ah tua Lai Siangtho sunga tangthute i lim, mite i lim coloring a a bawl ding uh laibute lei in a tuate pua in a, a tutna tua crayon te ahi zongin a limsuainate pua in a tuate a tutna uh ah tua amau khawm teka tuate khala gelhsak. Tua khala hihsak le amau bel thu ngai hi thiat a thu ciamteh thei nai lo ahi cia tua khalate bawlsak in, tua bawlsak le tua teng tua amau a limsuaina teng un tua nuamsa un a i tutna amau tu hi le tua limsuai hun hong ben, hunpi bei tong kituak ahi ve. Tua hi ciah naupangte tai thi thei na lo. Naupangte tai sise, tai ziazua i cih pen i tutna bungna a bawl ding i vaihawm loh man ahi ve. Tua hi tak ciangin ah Zomi nu le pa nang le kei, kei bang ta guk nei kai ve Topa thupha tawh. Tua ka pawlpi a Mangkangte nah biakinn sunga tate kepzia ding hong hilh a kipan tua ka zuih lian pen ka tate biakinn sungah phe ziazua, tai ziazua cih bang om nawn lo pah hi lo. A kei ka hih ciangah a lamdang deuh cih zong hi tuan lo. Ahi hanga biakinn sungah tate a na makaih nu le pate tung pana a cian hong piak uh ken zong mang ka hih mana biakinn sungah i tate zong hoihtak om siam pah uh hi. Tua hi tak ciangin ah tulaitakin ah Zomi hi a, US gamah pawlpi khempeuh a kikhawm khempeuh nu le pa nang le ken ta a nei khat, nih, thum, li, nga, guk, 10 dong a nei ahi zong, kuakua a nei zong in ah biakinn sungah i tate i pattah zia, i makaih zia kingaihsun pha ni. I hilh hiam, i hilh kei hiam? Biakinn sunga om zia ding, biakinn sunga khawl zia ding i hilh kei leh Pasian zahtak ding a hilh lo, i hilh lohna nam khat hong suak pah mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho Paunak ah train up a child the way he should go a ci. Na tate a pai nading lampi ah training kahkholsak in a cih mah banga biakinn sung omdan khawldan dinga hoihtaka training i kahkholsak ding pen thupi mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah no zong na sin un, a kilamdanna mu ngiat ding uh teh, ken zong mite tung pana ka sin ka zat toh ahih mana ka kikhop ma-a ka innkuan uh a kisutuah in ah Biakinn sung a om dan dingte hoih taka gen. Thu ngen, Pasian tawh zong ap. Mawtaw sungah lut pai, biakinn ka tun kuan minute 3, minute 2, minute 3 a kisap ciang mawtaw sung pana deih taka gen kik. Biakinn sung na om dan deuh bangci om ding na thei uh hiam? Dedak kong gen na phawk uh hiam? Thu mang lo penpen dan hong pia ding, time out ngah ding na hi uh maw? Tua ciamteh un maw, ci-in a hoih tak vaikhakna leng maw, gen kul loh om dan hong siam pah ding uh hi ziau. Tua hi tak ciangin ah ute naute, nu le pa nang le kei in ah i tate biakinn sungah om dan, khawl dan hoih takin ah pantah ni. A tawpna ah i tate bek hi lo, biakinn sung a gamlum pen nu le pate thugen hun ding ngah mahmah napi in biakinn sung kamtam nuam se, kiho supsup nuam sese cih zong i tate mai-ah biakinn thusim lohna i pattahna hi mawk ai ve. Tua hi ciah ciah tua zong nu le pate hong kingaihsun pha mahmah ni. Pasian, i taten Pasian zahtak hen i cih leh nu le paten i zahtak masak kul. I taten biakinn sung sikan nei hen i cih leh nu le paten zong biakinn sung sikan i neih masak kul hi pah ai ve. Tua ciah i tate hong pantah ding. Tua hi. Tua hi cianga biakinn sung zahtakna pen Pasian zahtakna khat mah hi pah hi. Tua hi tak ciangin ah nu le pate, ta nen nei naite nang le kei in ah hoih tak na ngaihsun pha ni in ah, bang pawlpi bang pawlpi hi zongin ah i kikhop ciang biakinn sungah i tate i omsak dan, i kep dan, i tate i makaih dan hoih takin ah kingaihsun pha, i tate hoih tak pattah siam ni ci-in ah Topa min tawh hong zawn pha kik ing. Hih pen itna le deihsakna tawh kong genna hi a, tua cia ka kawk nopna cih zong hi tuan kei. Zomi bup a i ci phial hi hang. Tua hi tak ciangin Zomite kikhopna himhim pen gamlum biakinn sung sikan nei ngiat lo mawk i hih manin tua pen khat le khat kingaihsun pha in ah i biakinn sung zahtak dante, Pasian i zahtak dante, i tate biakinn sung i kep dante hoih takin ah ki-en pha in ah kipuah pha kik ni ci-in ah khatvei thai lak khop ding Topa min tawh hong cial ing. Lungdam. A za ngai khempeuh i biak Topa Pasian in ah amah a zahtak siam ding le biakinn sungah tate tawh hoih tak a om siam thei dingin Topa Kha Siangtho hong makaih tek ta hen. Lungdam ei. Na zan pha tek vo le.